Tuh, mau kemana sih ngajak abang? Udah, Bang, santai aja. Santai aja. Ya duit. Nggak boleh, Bang. Ah? Nggak boleh diambil. Kagak boleh. Ya, ntar dosa. Dosa. Ya. Waduh, benar juga ya. Ayo. NANI? Bentar ya. Abang mau kencing dulu ya. Udah lu jangan duluan. Ya, Waduh, kemana tuh duit? Tadi ada di sini nih. Bujuk dah dia hilang aja. Siapa ngambil ya? Wah. Duh, capek. Kenapa, Bang? Kagak. Abang nyari ini ya? Pan lu udah sama lu duitnya. Bagi dua lah. Enggak. Bagi dua.